Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан култуура уонна искусство колледжа төһөлөөх элбэх республика хас биирдии муннугар культурнай сырдатар эйгэҕэ үлэлии сылдьар ыччаты иитэн таһаарбыта буолуой. Онуохаттан билигин үлэни сүрүннүүр итиэннэ культура уонна искусство колледжа саҥа таһымҥа тахсыытыгар айа-тута үлэлии сылдьар салайааччы Захар Николаевич кытта биһиги кэпсиэххэ. Захар Николаевич, табастан туран бу улахан 65 сыллаах үбүлүөй диэн этэргэ дылы кыра саас буолбатах, дьоһун саас, онон улахан аҕарда. Бу дьиэҕэ хоруйан биһигин кытта көрдөргө кэпсэтэбит, Захар Николаевич. Тоҕо диэтэххэ, мин бу дьиэ киирдэхпинэ, били эдэр саас тыына кэлэр. Манна онно ким эрэ ыллыыр, манна ким эрэ үҥкүүлүүр, манна музыка тыаһыыр, инньэ бэлэмнэнэллэр. Холобура, бу колледж иһигэр киирдэххинэ, эйиэхэ бэйэҕэр туох анаа үөскүүрүй? Ки ааҥын ырыатта эйиэхэ туох анаа үөскүүрүй? Оттон мин хас сыл буолан бараммын кэлбип, эргиллэн кэлбиппиний. 99 сыллаах бүтэрэн бараммын, 12 сыллаахха эргиллэн кэлбитим. Манна директор быһыытынан бастаан киирэн баран кырдьык олох киһи соһуйар этэ. Та билиҥҥи оҕолор олох аһаҕастар, дьорукку биһи курдук буолбатахтар булай. Бэйэлэрэ кырдьык даҕаны хас биирдии отделение оҕото бэйэтэ туспа эйгэҕэ иитиллэн таххар. Оттон мин манна киирдэхпинэ биллэн турар бу үөрэх кыһата диэн эдэр хаас үйэтэ буолар. Эдэр хаас ырыа, тойук онон булаҕына урут бэйэм нэһилиэк баһылыктыы, начальниктыы да сылдьаммын оскуола директордарын улаханнык өйдөөбөт этим. Бу туга солото дьоннор диэн этим. Хада хасыадатта харгыһаҥырла. Дьэ билигин өйдөөтүм. Кырдьык биһиги олохпут, биһиги үлэбит хамнаспыт бу дьиэ, бу коридор иһигэр барыта ааһан хаалар. Хороҕор бүппүтүн да билбэккэ хаалбыт. Бүппүтүн да билбэккэ хаалабыт. Сүрүн ситиһиибиттэн тугу аттыха сөбүй? Ата биһиги сүрүн ситиһиибиттэн бу бэйэбит бу Сахабыт сиригэр олорор омуктар культураларын, чулан саха норуотун, аҕыйах сааннаах хотугу норуоттар культураларын үйэтитиигэ дии саныыбын. Ол курдук бу биһиги үөрэхпит кыһата баар буолан, биһиги сахалыы ыллыыбыт, сахалыы үҥкүүлүүбүт уонна биһиги уус-уран самодеятельноспут тыа да иһигэр буоллун, куорат да иһирдэргэ буоллун, кинини профессиональнай таһымнаах буолун. Онон бу биһиги үөрэхпит кыһата ааҕар балаҕантан хаҕалаан күн бүгүҥҥэ дылы бу тыа сирин культуратын, саха сирин олорор дьоннор сырдыкка кэрэҕэ тардыһыыларыгар сүрдээх улахан кылааттаах. Культурнай просветительскай училище иһинэн аан бастаан 1966 сыллаахха үҥкүү салаатын арыйбыттара. Онно биир бастакынан сэбиэдиссэйинэн Аксения Васильевна Посельскаяны ыҥырбыттара. Мантан 1969 сыллаахха бастакы маҥнайгы хараҥаччылар 14 үөрэнээччи бүтэрэн үҥкүүһүт идэтин ылбыттара. Билигин биһиги хореография салаатыгар киирэбит. Раз, два, три, четыре. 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 Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Корпус ниже. Оп, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Саха омуга биһиги үҥкүүһүт быһыытынан эмиэ киэҥник биллэбит, итиннэ биһиги туспа үҥкүүлээх омук буолабыт. Онон үҥкүү халаата хайдах быһылаахтык сайдыахтааҕый уонна инники өттүгэр үҥкүүһүттэр хайдах быһылаахтык үлэлиэхтээхтэр ол туһунан биһиги билигин сиһилии кэпсэтиэххэ. Онон бу үҥкүү халаатын үлэһиттэрин эмиэ бүлүүгүтүнэн эҕэрдэлиибит. Колледж уопсай үбүлүөйүнэн. Чэ, бастатан туран бу кэпсэтиибитин биһиги саха норуотун үҥкүүтүн сүрүн уратыттан саҕалыахха. Биһиги үҥкүүбүт уратыта туохха сытарый? Ким этэрий? Чэ, тахылыктара. Эһанаҕа. Биһи уратыбыт диэн хаха үҥкүүтэ биһиги омук быһыытынан наҕылбыт, дьоһуннаахпыт, ол онтубут үҥкүүбүтэр эмиэ көстөр. Оһуор да үҥкүүтэ буоллун, ити Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүтэ, кини нууччалар үҥкүүлэрин курдук ыстаҥалы сылдьыбат, дьоһуннаах баайытык оһуордарын көрдөрөр дии. Дьиэрэҥкэйбит эмиэ биһиэнэ ыстаҥалааһын буотах, олоро сылдьан дьиэрэҥкэйдээһин. Биһигини түөрт араас дьиэрэҥкэйгэ араарбыта ким Лукина Ангелина Григорьевна холобур олоро сылдьан, ыстаҥалыы сылдьан, туора-таары диэбит курдук. Онтон дьиҥнээх олох хахалыыта олоро сылдьан дьиэрэҥкэйдээһин. Ол аата биһиги менталитеппыт оннук хиргэ тардыһа сылдьан үҥкүүлүүбүт. Саха сиригэр үҥкүү хайдыыта самодеятельнай үҥкүү диэххэ. Хайдыыта барыта биһи бу биһи колледжпытын кытары биһиги үҥкүү салаатын кытары сибээстээх буолла дии 66 сыллаахтан. Ол тухары биһи отделениебытыттан тыһыынчаттан тахса уже выпускник үлэлии сылдьар. Биһи буола бэлэмнээн таһаарабыт любительскай коллектив салайааччыларын уонна педагогтар диэн буолаллар. Онон буолан кинилэр үҥкүү араас хайысхатын барытын баһылыыр буолуохтаахтар, методикатын, оҕону, улахан дьону үҥкүү хайысхаларыгар барытыгар уһуйуохтаахтар. Онно кинилэр буолана именно бу хайдах сөпкө хамнанан, бастан туран бэйэбит сахалыы үҥкүүттэн хаҕалаан, атын норуот үҥкүүлэрин кытары уонна өссө бу аныгы хайысхалары эмиэ баһылыыр буолуохтаахтар. Ол аата кинилэр практика өттүнэн буолбакка теориятын эмиэ билэр буолуохтаахтар. Оччоҕуна теория өттүнэн уратыбыт оччотугуй? Ити холобура эн этииҥ биһиги хамсаныыбытыгар ордук охсор курдук теория өттүнэн көрдөххүнэ. Ото ханнык баар предмет хайыска барта теориялаах. Мин холобура народный танец диэн предмети биэрэбин дии. Онно ол уопсай маннык методика баар. Хас биирдии предметка ол курдук биһи Шляпникова Александра методикатынан холобур үлэлиһиджэбит. Бу букабар түөрт курстар букабары ол методиканан үлэлихан үөрэтэбит оҕолору. Онно обстановкатын эмиэ Шляпникова методикатынан барар. Онно ити эмиэ хахалыга иһитэрэн биэрэхпин баарым ити Люция Владимировна этте ди хахалар менталитеппыт наҕыл ити холобура уонна өссө биһиги улаханнык тугу кытта хилбэһэбит ди айылҕаны кытары аха ол иһин буоллааны биһиэхэ били нууччалыы эттэххэ круговой танец маннык эргиэ оһуохайбыт аҥардас оһуохайбыт отон наҕылыччаар кыйа ай тутуһан барыммыт бу күн күн хайысхатынан үҥкүүлүүбүт эмин алыччы наскыччы Ото ол гынан баран хаха эр киһитэ арый даҕаны кытаанах маннык били сөҥ куоластаах курдук өйдөнөлөр дии тыгын да ханды кинилэртин курдукха оччоҕуна биһиги эр дьоҥҥо үҥкүүбүт арый даҕаны төттөрүтүн кытаанах түргэн эбэтэр туох эрэ маннык дьоһуннаах оҕус буолуохтаах буолуо дии эһэн аҕар хайдах Аллыы үҥкүү эр киһи үҥкүүтэ оҕусайынан бастаан үҥкүү хайдарыга эр киһи үҥкүүнү хаҕалаах буолла былыр былыр кытта ити бултуу баралларыгар ити ону маны оҥороллоругар иин барыта интерес үҥкүү хамсаныытынан таххар этэ буоллар ол иһин ону кытта ыксэбэстээх кэнники ол оттон бу эр киһи үҥкүүтүгэр уһуйуу туох кытта айылҕаны кытта ситимнээх Онно кэнники оннук үҥкүүлэрбитин мужской үҥкүүлэрбитин бу выпускной үлэлэргэ оҕолор уол үҥкүүтүн хайыннараннар туруораннар наар көрдөрө тураллар. Ол ол чааһыгар улахан үлэни ыытабыт. Көлүөнэни тэҥнээн көрдөххө, оччотооҕу көлүөнэ билиҥҥи көлүөнэ оҕолору үҥкүүгэ сыһыаннара хайдах? Онтон билигин буоллаҕына тохсус класс кэнниттэн оҕолор киирэр буоланнар, хүрдээҕин буоллаҕына биэлэрин баҕаларынан уже кыра эрдэхтэриттэн дьарыктаммыт оҕолор кыдьыкты кэнники улахан таһымҥа таккыахпыт артыыс быһыытынан, руководитель быһыытынан диэн кэлэллэр. Оннон материальный да үттүбүт урукку кэмтэн ити мин биһи, например, бу аҕыс сылларда кэллэхпит үлэлии. Илин Сибиэрдээҕи туох институт культуры бүтэрэммит уландыаҕа. Ону билигин олох материальный да базабыт наһаа тубуста. Онтука поланы олох улахан оруолу туохтур оонньуур. Онно Өркөн ансамбл тэриллиэҕиттэн вообще имиджевая политика диэн бу биһи директорбыт Захар Николаевич Никитин ыытыаҕыттан ыла Күн Өркөн диэн республика үрдээҕин билиннэ. Ол эмиэ үрдээх улахан оруолу оонньоото. Дьэ, ити Өркөн диэн эмиэ кырдьык биһи республикабытыгар буолбакка дойду таһымыгар билэр үҥкүү ансамбла буолла дии. Оҕолор бу үөрэхтэрин таһынан инник ансамблга сылдьалларын сүрүн соруга тугуй? Ото бастатан туран оҕолорго бээлэргэр элбэх билиини биэрэр буолла дибат биһи ансамблбытыгар сахалыы үҥкүү эрэ буолбакка араас омуктар үҥкүүлэрин кытта үҥкүүлүүбүт. Ол онно кинилэр араас омуктар культураларын, үҥкүүлэрин барытын билсэн ааһаллар. Ол будущай кинилэр иннинээҥи үлэлэригэр олус туһалаах диэн туохтуубут. Ол таһынан онно-манна ити араас дойдуларга айаннаан сылдьан оҕолор атын туохтары эмиэ культураларын уже воочию көрөн билсэллэр буоллаа дии. Ол эмиэ туохтыыр и исполнительскай өттүнэн именно үҥкүүлүүлэригэр техническай координациялары хайдыытыгар ынырык көмөлөһөр. Бу эдэр көлүөнэ үҥкүүһүттэр уратыларын эн көрөр кыахтаах эбиккин. Бу хылай эт-хаан өттүнэн сайдыыларын, эрчиллиилэрин игин бэлиэтиигин да? Тэһэтте сыл тухары мин биир выпуск оҥорбутум. 2015 сылтан 2019 сылга диэри. Уонна бу билигин эмиэ иккис наборбун ылбытым. Уонна онон хайаан көрдөххүнэ иһин биир поколение поколение аайы уларыйаллар. Именно тон психологическай өттүттэн оҕолор чисто физически улар тупсаллар быһылаах диэн көрдүм. Төттөрүтүн тупсаллар. Тупсаллар уонна формалара даҕаны, структуралара тупсан иһэр диэххин баҕарабын аныгы оҕолор. Сөп. Дядя Вера, выпускница, выпускница колледжа культуры и работаешь здесь. Как тебе вот, как выпускник работать в своем родном колледже работать? Как, какие ощущения, как тебе нравится или наоборот помогает, может? Безусловно, это помогает. Работать со своими преподавателями большая честь. Они постоянно меня направляют, помогают, подсказывают. И ну, как только я вступила в стены колледжа, как именно в статусе преподавателя, мне было очень легко, ну, потому что это вот правда, что ну, мои, можно сказать, родные люди, которые вот Стас Николаевич мой был куратор, и сейчас мой коллега, мой напарник, мастер курса, я куратор, вместе ведем один курс. Махтанабын бүгүн биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыбыккытыгар, онтон үҥкүү хайда үүнэ турарыгар баҕарабын. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Круг держать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Урут биһиги арый маннык кыраҕас профиллаах да холобур үҥкүүһүт үҥкүүлүөхтээх эрэ төрүт культураны үөрэтээччи төрүт культураны эрэ дьарыктаныахтаах диэн өйдөбүлгэ үлэ туһуланар эбит буоллаҕына биһиги билигин киэҥ хабааннаах специалиһи бэлэмнииргэ болҕомтобутун ураһатыбыт ол эбэтэр үҥкүүһүт үҥкүүнэн эрэ муҥурдаммакка кини бу бүтүн норуот культуратын барытын билэр ону хатаан өйдүүр ааҕар оннуттан биллэн турар билигин тыа сиригэр үлэһит культура дьиэлэрэ штатын айдаҕыны единица быһыытынан лох аҕайахтар онон кинилэр буоллаҕына бу бэйэлэрин идэлэрин таһынан өссө атын идэни баһылыылларыгар эмиэ тус сыллаах үлэни ыытаһатыбыт. Ол эбэтэр холобур үҥкүүһүт үҥкүүлээбэккэ эрэ кини өссө бу киэһэни ыытар, киэһэ сценарийын суруйар буоларыгар оннук бэйэбит бу региональный диэн, ол эбэтэр бу бэйэбит олорор региоммут үлэһит ханнык үлэһиккэ наадыйарыгар ол онно туһуланан тус сыаллаах холобур индивидуально адресная работа диэн ааттанар нууччалыы эттэххэ да индивидуальнай үлэни ыыта сатыыбыт. Оччо хас биирдии киһи мантан тахсар үөрэнээччи кини барытын сатыыр буолан тахсахтаах. Сатыыр уонна билэр буолан тахсахтаах. Ол хаамай сүрүн улахан болҕомтобутун уураат. Билэн тур үөрэх системата биир. Биһиги холобура Россия үрдүнэн биир тиһиккэ олорор дьон буолабыт. Эти оскуола үөрэҕин көрдөххө, онно ФГО сигин диэн баар биир барыта маннык программа кэлэр. Оттон бу холобура эһиги культура эйгэтигэр үлэлиир дьону бэлэмнээн, идэлээх дьону бэлэмнээн таһаарар дьоҥҥо сүрүн федеральнай өттүттэн ирдэбилгит туох буоларый? Ата биллэн туран була үөрэхпитигэр хим бир федеральный государственный образовательный стандарт хим бир олоҕурар буллаҕын дебит да региональный компанияны тутуһаммыт киллер в смысле киллэрэммит да бу туох бар бу стандарка эппиэттээммит программабытын бартын олоннук оҥоробут. Сөп түбэһэр курдук туох бар бэриллэр суруллуутта бэриллэр чаастарын, ирдэбиллэрин игин барын тутуһан ити компетенциялары да олохтоноллорун формирующий гыналларын диэн буолаллар ситиһаатыбыт. Оттон эн холобура бу үөрэх чааһыгар директор хол биир киһи быһыытынан ти халыйар үлэҕэ буллаҕа дии биир саамай сүрүн киһи буолаҕын. Эн устудьуоннартан ирдиигин дуу, учууталлартан холобура ирдиигин дуу, уонна тугу ирдиигиний? Учууталлартан буллаҕа үөрэх чааһын директор холбуйааччы киһи быһыытынан буллаҕына хас биирдии учуутал бу ити этилибитин курдук образовательный стандартка сөп түбэһиннэрэн программатын да оҥорон методикатын тутуһан да барыта эппиэттиирин курдук көрөбүт. Олох ирдэбилэ уларыйан иһэр буллаа дьахардыыта. Ол ону эмиэ учуоттааммыт ханныгар баҕар саҥа дисциплиналары эбэн, ханнар чаастарын улаатыннаран, элбэтэн, Ону курдук саҥа программа ылыллар. Ол программа олоҕуран хас биирдии учуутал бэйэтин туһааннаах оттон программаларын методическай материалларын оҥостор. Культура колледжын көрүдүөрүн устун хааман иһэн араас дорҕоону барытын истиэххэ сөп. Бу курдук төрүт дорҕоон кырыымпак тыаһа, хомус дьүрүскэн тыаһа итиэннэ олоҥхо даҕаны, чабырҕах даҕаны фольклор бары көрүҥнэриттэн иһиллэр, иһиллэр буолар. Бастаан 1999 сыллаахха Алаас оҕолоро диэн факультатив быһыытынан тэриллэн саҕалаабыта, онтон 90 сылларга этэргэ дылы саха төрүт култууратын сөргүтүүгэ күүстээх үлэ барбытыгар Анатолий Иванович Васильев уонна Афанасий Семенович Федоров курдук уһулуччулаах дьоммут көҕүлээһиннэринэн төрүт култуура саҕаламмыта. Бу сала арыллыаҕыттан элбэх ыччат иитиллэн-такайыллан, үөрэхтэнэн, идэ ылан, республика бары муннуктарыгар тарҕаһан төрүт култуураны утумнуу салгыы үөрэтэ кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэ сылдьаллар. Төрүт культура халаата бу хала билигин төһө даҕаны биһиги үйэбит балысханнык хайдыыга киирдэр технология цифровизация бардыбыт диибит ол эрээри бу төрүт культура бэйэбит сирбит туоммут үгэспит иһин биир баар буолуохтаах диэн этэбит аха биһи хайдах быһалаахтык салгыы түр сайдыахтаахпытый төрүт культура өттүтэ Бу кыдьык балысханнык хайдар кэмҥэ бу хим биир норуот быһыытынан биһиги бэйэбит көстүүлээх буолуохтаахпыт, бэйэбит тыллаах-өстөөх буолуохтаахпыт, өйдөөх-санаалаах буолуохтаахпыт. Ону сайыннарарбытыгар холобура бу биһи салаабыт элбэх үлэлиирдэн да холобура Биһигини бүтэрбит выпускниктарбыт араас улуустарга үлэлии сылдьаллар да, ол оннук бу саха культуратын үрдээҕин тарҕаталлар да. Холобура, ону ылан көрүөххэ биһиги сылтан ахсын биһиэхэ туттарсар оҕолор ахсааннара элбэх. Ону таһынан биһиги ыытар күрэхтэрбитигэр, мастер-класстарбытыгар дьон олуһун наадыйар, ону үрдээх көхтөөхтүк кэлэннэр үөрэнэллэр, кытталлар. Онон буоллаҕына бу тоҕон сылларга национальная концепция ылыллыаҕыттан да бу биһиги салаабыт аһыллыаҕыттан дьон өйө-санаата бу культураҕа төннүүтэ да омук быһыытынан историятын итэҕэлин билиитигэр наһаа наадыйаллар эбит диибит. Ити наһаа чөдөк этте ди холобура концепция хаҕына биһиги төннүү культурабыт хайдах эрэ төннүүтэ. Ол кэмҥэ эһиги халагыт арылыннаҕа дии тоҕоһун сылларга. Ити тугу этэрий? Тоҕо биһиги төрүт культурабыт наада диэн өйдөбүл оччолорго үөскээбит эһанаҕар? Холобур ити ол маннык түгэннэргэ өйдөөн кэлээччибин били Василий Яковлев Далан саха норуотунай суруйааччыта кини Тыгын Дархан романыгар холобур ити Ньурбачаан оруола баар дии. Ньурбачаан кып-кыра эрдэҕиттэн ити сэрииттэн күрээн да били убайа оҥорбут уран илиитинэн тутан хабан оҥорбут били туга дэнэр этэй эмэгэтин илдьэ Ону бу эмэгэтин кини буоллаҕына били тыаһаананы көрөн тыаһааны ыһыахха үҥкүүлүү сылдьарын көрөн ол кини моһуонун оҥорбут. Онтон буллаҕына бу дьэ тыыннаах хаалан били ыал ийэтэ буолан олорон тыаһа ким Ньурбачаан өйдөөн кэлэр саныыр бэйэтигэр били түмүк оҥостор. Бу миигин бу илбис итэҕэл этти бу тыаһааны өттүттэн буллаҕа диһэр уонна тыл өс диир уонна буллаҕына бу убайым уран илиитэ кинилэр миигин бу арыаллаан бу илдьэ кэлбиттэрбит ол иһин мин тыыннан хаалбыт эбиппин диэн этэр онон били далан ити этиитигэр буоллаҕына хайдах эрэ били бу норуот тыла-өһө итэҕэлэ баар буоллаҕына да бу ити уус-уран холобур ити оҥоһуктарыттан да оҥоһуктара да буоллун да ити барыта баар буоллаҕына биһиги холобур норуот быһыытынан суураллыбаппыт биһиги тыыннаах хаалыахпыт диэн этэр. Ол эти ол иһин буоллаҕына холобур төрүт культура баар буолуохтаах норуот оччоҕо холобур тыла-өһө итэҕэлэ барыта баар буоллаҕына оччоҕо эрэ холобур биһи суураллыбакка бу күҥҥэ холобур тэҥҥэ атын норуоттары кытта уратыбытын туппутунан тэҥҥэ хардылыыр кыахтаахпыт. Билигин туох диэлэри күрэстиһии элбэх кэмигэр, идэ элбэх кэмигэр, аан дойду барыта аһаҕас буолан турар кэмигэр эһиги салааҕыт дьэ кырдьыктыы наада баар буолуохтаах дииргитигэр төрүөт тугуй? Дьэрэ, Николаевич. Онтон биһиги салаабыт бу культура уонна искусство колледжа үлэтин сүнньүнэн элбэх фестивалларга, күрэхтэргэ кыттар. Ол курдук биһиги үгүстүк тас дойдуларга уонна Россия араас регионнарыгар элбэх фестивалларга, конкурстарга кыттабыт. Ол онно көрдөххө, бу хас биирдии норуот бэйэтин ураты культуратынан атын норуокка биллэр уонна оннук өйдөнөр. Ол иһин буоллаҕына, ити үгүс фестивалларга, конкурстарга сырыттахха, хайа баҕар норуоту бу тылын-өһүн, бэйэтин фольклорун, культуратын төһө билэринэн, илдьэ сылдьарынан сыаналыыллар. Онон ити сылыктаатахпына бу саха норуотун дириҥ культуралаах, дириҥ силистээх-мутуктаах тыллаах-өстөөх фольклордаах норуот быһыытынан билинэллэр. Онон ити төһө даҕаны норуот бэйэтин кытары алтыстар, бэйэтин ийэ тылын, бэйэтин культуратын төрдүн, силиһин, мутугун үөрэтиэхтээх уонна илдьэ сылдьыахтаах уонна ону көлүөнэ аайы тиэрдэн, тиксэрэн иһиэхтээх. Ону ол олох сайдыыта, олох хаамыыта хас биирдии үйэ бэйэтэ бэлиэлээх, бэйэтэ уратылаах буолар. Ону ол диэбэккэбит биһиги төһө кыалларынан хайдах ханнык баар хайысханнан ол хайысхаҕа сөп түбэһиннэрэммит тиэрдэн, ситэрэн-хоторон иһиэхтээхпит дии саныыбын. Бу култуура эйгэтигэр кэлэр ыччат ахсаана хыллата аҕыйыырын бэлиэтигит бэтэр олох уларыы уһуохтуй ахсаан өттүнэн? Биһиги билигин бу юбилейнай сылбытыгар олох үгүс элбэх атын үөрэх кыһалара да бу биһиги үөрэх кыһабытын наһаа кэтээн көрөллөр уонна биһиги бу уникальный колледж буолан тэнитиэхпитин сөп ол эбэтэр биһиэхэ киирэн баҕалаах оҕо ахсаана наһаа улахан. Холобур бу тэйиччиттэн үлэ кэмигэр биһиэхэҕэ тэйиччиттэн киириэн баҕалаахтар бэйэлэрин баҕа санааларын биллэрбиттэринэн былырыыҥҥы сылга биир бюджетнай миэстэҕэ 13 Онтон холобур бу конкурс бир улахан да? Улахан. Киин киин регионнартааҕар улахан конкурстаахпыт. Ити тоҕо буолуй? Билбэтим биһиэхэ булаҕына культура, уссайынан искусство таһыма наһаа үрдүк таһымҥа турара буолуо бастакытынан. Уонна биһиги тыа сиригэр культурабыт дьиэлэрин-уоттарын күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы хаалларан кинилэри Сүтэрбэтэхпит түмүгэ буолуо. Оннуттан үрдээх элбэх бу саха көрдөрдө иһитиннэрэр компанияның үөдэ үрдээх элбэх маннык культурнай мин санаабар пропаганда бар үчүгэй бу уосайынан сахабыт сиригэр бары ырыаһыт буолуохтарын баҕараллар, үҥкүүһүт буолуохтарын бағараллар да. Уонна бэйэбит региоммутугар эмиэ холобур ити шоу-бизнес да бар атын регионнардааҕар, онон биһиги культурабыт таһыма үрдүк уонна культураҕа наадыйааччы элбэх буолан, биһиэхэҕэ оҕо кэлиитэ даҕаны баҕалаах оҕо элбэх буолан тахсар. Ити культура үлэһиттэрин хамнастарын үрдэтээһинин түмүгэ буолбута буолла. Итиннэ тоҕо митлари буолла ду? Икки өттүлээх буола тоҕо барыта. Онон хамнас культура хамнаһа үрдээбититтэн эмиэ тутулуктаах. Здравствуйте. Здравствуйте. Хорошо, билигин ити ана общий гуманитарный бюро устук сомарымыт келиэх. Эхэталар. Эхата бар. Жары устаргар этэрдим. Общий общеобразовательный предметтер беребит биһиги. Ол онну курдук русский язык, математика, география. Холобур биһиэхэ оҕолор 11 сирэ буолбакка тохсус кэннэ кэлэллэр. Ол тохсус кэннэ кэлбит оҕолорго итинник общеобразовательный предметтер бытын биэриэхпитин наада. Ол туһугар биһиги бу ПЦК үлэлиир. Атын көрүдүөргэ төрүт дорҕоон, кырыымпа, хомус, тойук дуорайбыт эбит буоллаҕына, билигин бу курдук музыка үрдүкү искусствотын тыаһын эмиэ истиэххэ сөп. Биһиги бу дирижерскай салааҕа кэллибит, ол курдук 1959 сыллаахха 60 сыл, 60 тахса сыл аннара өттүтүгэр дирижерскай хоровой салаа быһыытынан бу училищеҕа арыллыбыта. Онно биир бастакынан Литвинцев Иван Павлович көҕүлээһинэн бу салаа арыллан күн бүгүҥҥэ диэри дирижердары иитэн үөрэтэн тыа сирдэригэр бу идэни баһылаан тахсыбыт дирижер үөрэхтээх дьон музыка үрдүкү искусствотын кытта кэлэр көлүөнэ дьоҥҥо билиһиннэрэллэр. Ырыа хаһан баҕара сүппэт киһи дьон ыллыан баҕарар, дьон түмсэн тыа сиригэр дьон түмсэн ыллыан баҕарар. Онно үчүгэй туох профессиональнай үлэһиттэр салайааччылар наадалар буоллаҕа дии. Дьону түмэр, музыкальнай өттүнэн грамотнай салайааччылар наадалар. Наше отделение хоровое дирижирование мы готовим, реализуем стандарт, федеральный государственный образовательный стандарт хоровое дирижирование. Мы готовим дирижеров хора, преподавателей. Наши студенты, то есть наши выпускники по окончании едут в улусы нашей республики и работают руководителями любительских хоровых коллективов. Есть выпускники, которые работают преподавателями в детских школах искусств, в общеобразовательной школе, также руководителями в детских садах. И выпускница в этом году начала работать в симфоническом хоре Якутской филармонии Кычкина Нария Кирилловна. И после окончания Арктического института культуры и искусств работает Иванна Сметанина, тоже в симфоническом хоре. Дьэ билигин бар ити кыһалҕа диэн буолла дии биир өттүнэн бу холобура салаа быһыытынан үлэлииргитигэр салгыы набор буолара хуоҕа сүмэрдээһин буолара хуоҕа биллибэт диэн. Ити эһиги сүрүн билиҥҥи кыһалҕаат тугуй? Ханнык да тэрилтэҕэ хор наһаа дьиҥинэ тэнийбит сол. Онно салайааччы быһыытынан дьон тиийбэт. Онтон биһиэхэ дьиҥинэ оттон кэлин үөрэннэ этилэр буоллаҕа дии да. Ол гынан баран тоҕо эрэ хылаайы набор суох, онон оннук туох проблема үөскүүр. Хылаайы оннук буолара буоллар, уже оттон хайдыы баран иһиэтэ буоллаҕа дии. Онон кадр тиийбэтэ мэһэйдиир. Хор олата тыаһырыгар бар хор салгыы сайдарыгар үлэһитэ хуох диэн этаҕын. Профессиональнай үлэһиттэрэ букатын аҕыйах. Үксэ холобура ким эрэ арыы үчүгдүк ыллыыр дуу, байааҥҥа оонньуур дуу, ол оннук дьоннор салайааччы буолаллар. Онтон биһиэхэ былаана холобура уонча киһи бүтэрэр, ол хаха сирин үрдүнэн тэнийэн баран, оны ол быһыгар орохторо атын сиргэ үлэлии баран хаалаллар эмиэ. Онон букатын биир-икки оҕо эрэ хаалан хаалар. Именно хоровик быһыытынан. Онон ити проблема кыдьык баар. Эн бэйэм бу кыһаны бүтэрбит ди. Дьэ бу кыһаҕа үөрэммиккин уонна үлэлээбиккин туох ситимнирий? Отол биһин тоҕуслах биһин тоҕуслах хаһаҥа туох диэн арыллыбыт клубное отделение диэн уопсайынан. О клубное отделение икки клубное отделение диэн уонна икки отделениелаах. Биирэ театральный диэн уонна хоровой диэн. Оттон ол то ансамбллары эҥин хору тэрийэргэ аналлаах туох специалистары таһааран ону туохтыахха диэн быһылаах аспыттар быһылаах этэ. Ону мин онус кылааскантан кэлэммин киирбитим. Бэйэм нотаны билиэхпин наһаа баҕарар этим. Баяҥҥа оонньуур этим. Онтон бэһин тоҕус сразу школьный бүтэрээт кэлэммин манна киирбитим. Чо бастакы хар хараҥаччылартан Аан бастакы. Аан бастакы, аха. Аха, ону ол учууталларым бары үчүгэй баҕайы учууталлар этэ. Вообще үчүгэй баҕайы учууталлар этэ ол хаҕанна. До Вальтер Адольф Адамович диэн үлэлээбитэ ол хаҕанна. Ити Литвинцев Иван Павлович, Сантаева Тамара Владимировна, кэнники музыкальнай училище эҥин үлэлээбитэ, педучилищеҕа үлэлии сылдьыбыта. Оттон эн бэйэҥ Онтон бүтэрэн баран балтараа сыл тыаҕа үлэлээн бараммын 64 сыллаахха Ленинградка институт культуры бүтэрбитим бараммын. Бүтэрбитим. Түөрт сыл үөрэнэммин. Онно онно кэлээри сырыттахпына мантан культпросвет училище завуһа туохха тиийбит этэ курсы повышения үөрэнэ тиийбиттэр этэ. Ол тиийэн миигин көрсөн бу үөрэммит кыһаар кэлэҥҥин үлэлээ учууталла диэн. Онно кэлбитим. Билигин былаана маннык өйдөбүл бар. Хөп культура эйгэтигэр били хайдах эрэ үлэлиир дьону маннык стереотип диэххэ буллаҕа дии. Көннөрү били ыллыыр, туойар, үҥкүлүүр дьон курдук өйдүүбүт. Уопсай масса ол гынан баран биллэн турар эмиэ сыралаах үлэттэн тахсар бастатан туран иккиһинэн буллаҕына эмиэ үөрэхтээх эрэ киһи үлэлиир эйгэтэ. Онон бу науканы, культураны наукаҕа сыһыарыы хайдаҕый? Онтон ити үлэбит ити хайысхатын эмиэ холобур манна кырдатыахха сөп. Биһиги биһиэхэ үлэлиир учууталларбыт эмиэ наукаҕа сыһыаннаахтар. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии кинилэр туруоруулара, кинилэр үлэлиир айымньылара да син биир холобур наука материалларыгар олоҕурар. Холобур төрүт культура салаатыгар эн этнографическай материалы билбэт буоллаххына хайдах даҕаны сиэри-туому реконструкциялаабаккын, үһүйээннэри хатаан туруорбаккын, олоҥхоҕо да киирсэргэ ыарахан буолуо дии саныыбын. Онно холобур наукаҕа ити кэлбит наука биэрбит билиитин туттарга холобур биһи учууталларбыт олус аһаҕастар, иннин аһа чугастар. Оттон оҕолор наука бу культураны наука хараҕынан көрүүгэ төһө айымньылаахтык ылсан үлэлииллэрий? Аха. Колледжка буоллаҕына студенческое научное общество диэн бар. Ол бу биһиги тэриллиибит буоллаҕына олус эмиэ көхтөөхтүк үлэлиир. Сыл аайы ыытыллар арааһынай республикаҕа да буоллун, Россия да таһымыгар буоллун. Оҕолорбут куруук конференцияларга, семинардарга кытталлар. Холобур, итиннэ бэйэлэрин курсовой үлэлэрин түмүктэрин, эбэтэр дипломҥа бэлэмнии сылдьар үлэлэрин түмүктэрин эмиэ таһаараллар. Холобур, онно даже элбэх кыайыылардаахпыт. Диплом кыайыылаахтар дипломнарын, сертификаттарын ыланнар эмиэ үөрүүнү-көтүүнү билэллэр. Ата бу билигин 95 сыл устата колледж наука өттүтүгэр арыйыыта диэн киһи киэн тутта тугааттан сөбүй? Биһи уһуйааччыларбыт холобур араас сиэри-туому туруоруларыгар механабар ити наукаҕа арыйыы буолуон сөп. Кыыс сүктүүтүн мээнэ киһи ылла даҕаны холобур оҥорон кэлэн барбат. Ини бүтүннүүтүн үөрэтэн. Чинчийэн, ырытан. Оҥордоххо эрэ биирдэ үлэ табыллар. Онон холобур мин санаабар ити даже фольклор музейын кытта үллэспит материалларбыт, холобур арааһынай музейдарга ыытар материалларбыт, библиотекаҕа киллэрэр материалларбыт мин санаабар ити наука олохтоох үлэлэр буолуохтарын сөп. Учууталлар олус элбэх холобур бэйэлэрин методическай разработкаларын да оҥордохторун да ол үлэлэрэ бүтүннүүтэ хайдах даҕаны фундаментальнай олоҕо оҥоһуллубаттар. Биһиги билигин бу сыанаҕа киирэн турабыт. Оттон сыана диэн кырдьык бэйэтэ туспа аптаах-алыптаах эйгэ. Маны таптыыр сыанаҕа бэриниилээх киһи, биллэн турар, оттон култуура даҕаны эйгэтигэр бу колледжка даҕаны итиэннэ артыыс, ырыаһыт, үҥкүүһүт быһыытынан үлэҕэ кэлэр. Итинник идэни баһылыыр. Оттон билигин биһиги бу 4-5 сылларын ааспыт сылга бэлиэтээбит культурнай деятельность диэн эйгэҕэ социальнай-культурный деятельность диэн ааттаах салааҕа киирэн турабыт. Бу салааҕа үөрэммит дьон култуура директора, култуура киинин директора, итиэннэ режиссердар, уус-уран салайааччылар, уопсай улахан маассабай тэрээһиннэри туруорар режиссердар быһыытынан идэни идэни баһылаан тахсаллар. Онон кинилэр үлэлэрин хамнастарын туһунан сиһилии билсиэххэ. Үс сыл үөрэҕинэн бүтэрбит киһи тута директорынан барар кыахтаахта. Ну, не у всех получается. Конечно, постепенно обычно идут художественными руководителями, но есть категория у нас студентов, которые имеют такие хорошие задатки, данные, как руководители. Они уже как хозяйственники. И очень многие да, у нас, которые уехали в Улусы, в северные Улусы, которые на сегодняшний день являются директорами клубов, домов культуры. Значит, вот могут. Оччоҕо хайдах талааннаҕытый директор буолар киһини? Кини лидерскэй качествотын көрөҕүт дуу, эбэтэр туспа айылҕаттан талаанын көрөбүт дуу? Ну, мне кажется, больше, наверное, это вот как Организаторские. Да, организаторские способности, потому что в отличие от художественного руководителя, он как-то более хозяйственник, он умеет разговаривать, умеет общаться, договариваться, он хороший администратор. Вот такие качества сразу на первом курсе, они как бы проявляются у студентов. И уже как бы можно сказать, да вот, это не, выйдет неплохой директор, да, или вот, это, вот с этого человека выйдет неплохой там режиссер, например, да. Это вот оно уже постепенно, они к этому приходят, к четвертому курсу уже все равномерно вот дать. Навык приобретается. Да, навык приобретается. Светлана Николаевна, оттон биһиги биллэн турар эйигин биһиги оттон тылы эрчийэр куолас диэн билэбит. Билиҥҥи кэмҥэ оҕо хаҥарара наһаа хойутаата. Это бу билиҥҥи көлүөнэ оҕолор дии. Ол гынан баран бу үөрэнэ кэлбит көлүөнэ оҕолор хаҥаларыгар хайдаҕый кинилэр хойутааһыннара баар дуо, уопсайынан дикциялара хайдаҕый, куоластара хайдаҕый, атын көлүөнэкте тэҥнээтэххэ иһин биир уратылаахтара буолуо. Так, ураты бар. Холобура бу быйылгы бастакы курстар уолаттар, наһаа куоластаах уолаттар киирбиттэр. Михаил Николаевич курса, адыра уолаттар бары сөҥ, мужской баҕайы, баритон куоластаахтар. Наһаа үчүгэй. Ото хорох группаларга итинник хуох буолар. Хайда эрэ маннык дөрүн-дөрүн буола-буола ити куолас кэлэр эбит уонна холобура группаҕа хүрбэ оҕо баар буоллаҕына, чэ биир-икки эрэ оҕо отой тылга үчүгэй талааннаах буолар. Бу тылга талаан киһиэхэ барытыгар буолбатах. Үчүгэйдик саҥарыахха наада, кэпсиэххэ наада, үөрэтиэххэ наада, элбэҕи нойосуус. Биһи өйбүтүнэн ааҕабыт, оҕолоро бу нойосуус оло өйтөн ааҕыы барда. Аха. Уонна сүрүн дьарыкпыт диэн биһиэнэ барыта тренинговай. Ол аата бу тренинга тыыныттан саҕалаан, бу эн бэйэҥ бэйэҥ бу корпускун көрүнэн, илиигин, атаххын тутта, ис туруккун сааһылаан, дьэ уонна бу тылы кытары дьүөрэлээн, дорҕоон таһааран, дикционнай бу арааһынай эрчиллиилэри оҥорон, үөрэхпит итинник барар. Уонна хаамай түмүгэ буоллаҕына мэлдьи хас семестр аайы уусуран ааҕыы. Оччоҕуна иһин биир сүүмэрдээһиҥҥэ кинилэр саҥаларын истэр булаххыт дии. Хайаан да көрүөхтэрин. Саҥаларын истэбит, тыамбырдарын истэбит, ол гынан баран отто биһиэхэ 15 бюджет, биэс холобура платный баар, хаччыга үөрэнэр оҕолор, итинник киирэллэр уонна оҕо хайдар. Уонна саха оҕото арый хойутаан сайдар дии саныыбын. Биһиэхэ холобур оскуола кэнниттэн 17, 18 саастаах оҕолор манна кэлэн дьэ үһүс сылларыгар наһаа үчүгэй буолаллар. Ол дьэ үчүгэй буолбуттарын кэннэ бүтэрэн барааллар. Куолаһа туруорукка хөптө чаҥкынас куоластаах кэлбит оҕону арыйдаҕаны сөҥ куоластаан ытыахха хөптө. Тембрын хайдах толоруппаккын? Ол гынан баран по технике речи эрчийэн, бу кини тыына үөрэнэн уонна бу ньучалы эттэххэ на опоре диэн болаата бу туох барыта фундаменнаах, туох барыта төрүттээх булуохтаах. Ол бу төрдүгэр хаҥартаран дьэ арыйыахха сөп. Аны туран буллаҕына куолас тахсыыта итиэннэ хаҥа иһин биир өйтөн турар буллаҕа дии. Эн өйдөөх буллаххына аахпыт, билбит, көрбүт эрэ буллаххына саҥан тахсар уонна эн бэйэҕэр эрэллээх буолуохтааххын. Ити эн эттиҥ фундамена бар диэн чиҥник тирэнэн туруохтаах. Оҕо ол аата психологиятын эмиэ кытта үлэ барар буллаҕа дии. Уонна оҕону бэйэтигэр эрэллээх буолууга үлэ хайдах барар? Все бу саҥа диэн хэп Хорохтор була саҥаны те бу мин хайдара бу бырааска стоматологка сылдьар курдук эп хайдара бу пломбалаттым де чүйдүк хаҥарабын оннук буолбатах. Саҥа диэн эн ис туругун. Ону бу, бу биһиги бастакы туохтан хардыыбыт диэн бу оҕо бээтин бээтигэр эрэллээх буолуохтаах. Дьо ол эрэлигэр кини бээтин сааһылаан туруохтаах. Бигэ тирэхтээхтик атаҕар хамсаабакка, салыбыраабакка, уверенно, нуучалыы эттэххэ, илиитин арыйан, туттан, барыта с постановки корпуса начинается. Онтон дьэ тыынан, сыыйа дорҕоон таһааран оннук бэлэмниибит. Онон бу саҥа диэн киһи ис туруга. Сөп дьаны хаҥай да эйиэхэ кэлбит эбит. Бу Саргылана Ивановна эппитин курдук предприниматель, бу холобур халайар киһи, экономист, ити өттүн барытын салайыахтаах, билиэхтээх диэтибитчи, олор тугу туохха үөрдэҕит? Туох диэн, холобур индивидуальный предприниматель диэн ким диэн буоларый да, тугунан дьарыктанарый, тугар ыйыахха сөбүй, холобур кулууп иһигэр предпринимательство диэн баар ду суох ту диэн да холобур үлэҕэ киирбэтэхтэринэ даҕаны да вдруг оннук случайдар эмиэ буолуохтарын сөп бу биһиги үөрэппит оҕолорбут тахсан бараннар бээлэрэ бу культура халаатынан да эмиэ тугу эрэ арыйыахтарын сөп диэн тугу эрэ дьаһайан тугу эрэ тэринэн бээлэрэ дьарыктаналларын курдук Ол курдук салааннан эмиэ бараллар. Билигин холобура юридическай хэрэй буоллар дии хас биирдии кулууп уонна бэйэтэ бэйэтэ хааччыныахтаах холобура кини бюджеты таһынан хаччы киллэриниэхтээх диэн. Онно оччоҕуна бу халайааччы бу бастакы үктэлин ылан тахсыахтаах эбит. Да, бастакытын манна билэн барыахтаах, холобур бу маннык түгэҥҥэ тугу гыныахтаахпыный диэн, да, тиийэн туох оҥоһуллуон сөбүй, тас өттүттэн хаччы киллэрэргэ Чуттун основы билэн тахсаллар буоллаа дии манна. Бу холобура хала уусуран халайааччылары, директоры халайар өттүн гэр үлэлиэхтээх дьону бэлэмнээн таһаарар буоллаҕына, кинилэр актерскай мастерствоны баһылыыллара төһө наадалаах? Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ артыыстары кытта үлэлиир буолуохтара дии, культура өттүнэн үлэлиир буоллахтарына, артыыстары кытта эмиэ үлэлиэхтээхтэр. Кинилэр психологияны билиэхтээхтэр, артист хайдах үлэлиэхтээҕин, бэйэлэрин бэйэлэринэн аһардан ылыахтаахтар. Ол техникалары великий Станиславский техникаларын барыларын барытын билэхтээхтэр. Ол кинилэргэ көмөлөһөр бэйэлэрин постановкаларыгар эми уже туруораларыгар көмөлөһүөхтээх. Аны буллаҕына аныгы кэм киһитэ даҕаны уонна усан аныгы культура киинин директора халайар эрэ халайааччыбын эрэ диэбэккэ барытыгар барыта тыһыктаах буллаҕа дии улаата. Оттон оннук оннук буолуохтааха. Культура киһитэ уопсайынан барытын сатыахтаах, барытыгар кыттар буоллаҕына кыттыахтаах, баҕатынан буллаҕа дии, бэйэтэ баҕарар буоллаҕына кыттар. Массовай тэрээһиннэри туруорар режиссер туох уратылааҕый? Атын режиссердартан. Хим бир основата бар буолуохтаах буолла режиссура культурно-массовых мероприятий. Но массовайга именно биһи главный актербут, главный геройбут дьон булар, толпа булар. Видениета, режиссер видениета атын оҕус булар сөп. Той да кини нар символларынан, знактарынан хыйыннат. Стадионҥа улахан картинаны көрдөрөргө бир соҕотох киһини көрөргө хатан көрбөхүн был. Ол иһин өлбөх киһинэн, 100 киһинэн, 500 киһинэн, тыһыынча киһинэн үчүгэй рисуноктары оҕорон таһарыаххынан. Массовая режиссура диэн эмиэ спецификалаах буолла бэйэтэ. Оны массовая режиссураны буллаҕына биирдэрэ буолар был. Например, театрга спектакль туруоран баран хаста да хатылык хөп, онто массовая режиссура биирдэр көрдөрдүн, все. Ол же театрга боллагана по пьесе режиссер турар боллагана массовый режиссер кини бэйэтэ же сценарист болар. Бэйэтэ же событияны ханныгара общественно значимое событияны да там не знаю хоторубьи, например, столетие вот болар автономия гене. Ол событияны бэйэтэ көрөн историятын үөрэтэн, документальный материалын, художественный материалын бартын үөрэтер, массовый тохторга сценаларга бартын стадионга улахан символларынан, знактарынан, метафорынан инүллекте. Ту көрүүтэ ураты болуқта. Культура колледжа атын үөрэх-тен быдан атын оҕолор уратыта боллагана студенттар практическай үлени быдан элбэхте көрөллөр. Холобур боллагана концерттерге араас мероприятие, кыра мероприятияттан саҕалаан улахан таһымнаах мероприятияларга бартыгар көхтөөхтүк кыттабыт. Бэйэбитин кытта ижалжабыт, биһи преподавателлер бэйэбитин үллэһэбит. Онно келенер кинилэр улахан опыт ылаллар, студенттар холобур. Билим боллаганы биһиэхэ утренниктарбыт саҕалана тураллар. Оҕолор эмиэ аны хас биирдии курс оҕото бастыгыттан үһүскэ дылы бары задействованнайдар. Бары үлэлэрин хайдах оҕону арылдьытарга, хайдах оҕону кытта онньуурга барытын бээлэрэ бараллар ону. Ол иһин биһи боллагана билигин оҕолор утренниктарга сүүрэһиддаллар, үлэлии хиддаллар. Опыт эрэ берер булла дии. Аха, организаторскай да өттүнэн опыт, холобур заказчиги кытта бэйлэре кэпсэтэн көрөр буолаллар. Уонна хайдах бу маннык выездной үлэҕэ үлэлииллэрин эмиэ барытын бээлэрин өттүлэринэн барар. Оҕону сүүмэрдииргитигэр биир бүксүн туохха болҕомтуураҕыт? Хаһан баар оҕо интэриэстээх буолуохтаах. Оннукотун көрөбүн. Артыыстан режиссер туохуртулаҕый? Онтон именно халаяччы был руководитель. Он должен уметь работать с актерами, то есть уметь, то есть араас ньыманы туттан артыһы кытта болубур. Драманы кытта үлэлиэхтээх, анализ, там, пьесаны анализтыахтаах. Будан ыарахан режиссура холобур. Аны буллагана эти режиссерскай ход диэн бар, режиссерскай көрүү диэн бар, туох эрэ методтар бааллар, ньымалар бааллар дии. Итини барытын хайдах хантан ылан үөрэтэ ити туох эрэ анал үөһэттэн ирдэбил бар дуо эбэтэр бэйэтин ньымаҕатын бэйэтин оҥорор? Хуох программа бар был специальный. Рукорукаттан уже, то есть начиная от простого, да, от простого к сложному. Программа это программа. То есть можно научить студента, да, режиссер оҥорон таһарыахха сөп диһаны холобур мен. Мээнэ кэл школа. Таланду идене баһылык хөп. Баһылык хөп. Таланду баһылык. Онто элбэҕи ааҕар көрөр буллаххына, элбэҕи ааҕар көрөр интэриэстээх буллаххына баһылык хөп диһаныбын. Култуура эйгэтэ хайдах эрэ биһиэхэ биир үксүн бу боростуой уопсай маасса дьоҥҥо диэххэ шоу-бизнес курдук буолла. Ити шоу-бизнеспит аны билигин таһыма холобура олох атын буолла. Чэ, намыһаата диэн этэр кыахпыт суох, ол гынан баран уола кыһа биллибэт киһи тахсан ырыата. Аны буллаҕына һыгынньах тахсан спектакльлэргэ онньооһонноро. Ити туга этэрий? Ити аты биһи культурабыт хайа эрэ таһымҥа түһүүтүн көрдөрөрдө эбэтэр итинник буолуохтаах инники биһи тиийиэхтээхпит түбүтэр. Ото биһиги бу профессиональнай үөрэхтээһин дьонноро биир сүрүн баҕа санаабытын ини утарылаһыы була. Ити архааҥы культура кэлэн сабыдыала үрдээх улаханнык киирдэ. Оннуттан биллэн турар ити бизнес буоларын быһыытынан бэйэтэ кытаанах окуоннардаах. Онтон биһиги бу профессиональнай үөрэхтээх дьоннор биһиги химмир урукуруккаттан сүрүн сылбыт сорукпут диэн бэйэбит инники көлүөнэ хаалларбыт үтүө өйдөбүллэрин, үтүө сыаннастарбытын бу кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдии. Культура үлэһитин биир сүрүн үлэтин сүрүн миссията диэн да бу кини бэйэтин норуотун культуратын харыстаан, ону энчирэппэккэ, ону өссө байытан бу кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдии. Ол Ол сүрүн сыалы биһиги иитэбит уонна биһиги ону бу 85 сыл устата бэйэбит үөрэхпит кыһата үрдээх улахан үөрүйэҕи, үрдээх улахан билиини, үрдээх улахан сотуллубат сокуоннары хааллардаҕа. Онон биһиги бу Саха сиригэр эрэ буолбакка бүтүн Уһук Илиҥҥэ, Соҕуруу Илиҥҥи региоҥҥа биир кырдьаҕас уонна биир олох бэйэтэ чиҥник атаҕар турар үөрэх кыһата буолабыт. Ону биһигитини Россия да таһымыгар билинэллэр, аан да аан дойду таһымыгар даҕаны фестивалларга биһиги кыттаммыт ол ону сыллата бигэргэтэбит. Оннуттан биһиги инникитин сайдан сайдаммыт бу Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжа буолбакка, бу именно төрүт үгэстэри харыстыыр уонна бу төрүт үгэстэри бэйэбит норуоппут төрүт үгэстэрин сайыннарар үөрэх кыһатын курдук көрөбүн мин инникитин. Онон холобур бу биһиги дьин-дьигинэн ылан эттэххэ холобуру биһиги үөрэхпит кыһатын Саха сирин культуратыттан ылан кэбистэххэ олох улахан охсуу буолуон сөп курдук айгыран сөп куһаха культурата да. Онон биһиги бу культура уонна искусство колледжа бу ырыа тойук үҥкүү эрэ колледжа курдук буолбакка бу биһиги саха норуотун хотугу аҕыйах ахсааннаах норуот итэҕэлин дьиэтин курдук. Биһиги оҕолорго ону иитэбит уонна бу оҕолор тиийэннэр миэстэтигэр үлэни ыыталлар. Онон Сорох дьоннор холобур бу культура диэн бу театрынан, театрдарынан, үрдүкү искусствонан түмүктэнэр курдук саныыллар. Онтон ол гынан баран сүрүн үлэ хамнас бу тыа иһигэр, тыа дьонугар уонна биһиги оҕолорбут олох биһини бүтэрэн бараннар түүннэри, күнүстэри бэйэлэрин нэһилиэктэригэр бу дьону-сэргэни саратааччы эрэ дьону-сэргэни аралдьытааччы эрэ курдук буолбакка, бу бүтүн обществоны иитэр дьону иитэн, үөрэтэн, такайан таһаарабыт. Онон билигин саха культурата тиийбит таһымыгар биһиги үөрэхпит кыһатын оруола сүрдээх улахан. Хас биирдии тыл, хас биирдии ырыа, хас биирдии дорҕоон, хас биирдии хамсаныы, сахалыы төрүт өй-санаа ситиитигэр, сайдыытыгар бу үөрэх кыһата биэрбит кылаата муҥура суох. Онон салхыы сайдыахтаахпыт, халхыы бэйэбит норуоппут культуратын харыстыахтаахпыт уонна ити билигин улахан сабыдыалларга, улахан киириилэргэ, быстах тыалларга охтон биэрбэккэ бу бэйэбит норуоппут өйүн-санаатын биһиги салхыы кэлэр көлүөнэ ыччакка тириэрдиэхтээхпит. Салгыы фото видео творчество диэн кафедраҕа кирэбит. Бу манна фотографтар, видеографтар, монтажтыыр дьон иитиллэн, үөрэтиллэн, киһи буолан идэни баһылаан тахсаллар. Дьэ бу туһунан кэпсэтиэххэ. Биһиги эрдэтээҥҥи дьылларга тохолуура фотограф, видеограф диэн көрдөхпүтүнэ улахан киһи барыта эрэ хаарскаҕа түһэрэ, киһи барыта эрэ устар курдук, билигин холобура идэни баһылыы баһылааһын уратыта тугуй? То биһиги салаабыт аан 1999 сыллаахха арыллыбыта. Организатор работы телевидения и радио диэн этэ бастаан сөп. Ол кэнниттэн аата иккитэ уларыйбыта. Телевидеотворчество, онтон билигин фото-видеотворчество диэн ааттаах. Биһиги манна буоллаҕына сүрүннээн хаартыскаҕа, видеоҕа сөпкө түһэрэр профессионаллар оҥорон таһаарабыт буолаа Онтон быйылгы сылтан хайысхабытын кыратык уларытан, төннөрөн диэххэ сөп, телевидениены эмиэ үөрэтэбит. Сөп? Эһиги коллегаларгытын диэххэ сөп буолаа дии Журналистиканы үөрэтэбит. Уонна саҥа бу быйыл туох диэххэ сөбүй? Аныгы олох сабыдыалынан блогеры блогердары оҥорон таһаарабыт уонна СММ специалистарга үөрэтэбит сөп. Кимнээҕи бэлэмнээн таһарааты уонна кинилэр бу ис идэни ылбыт дьон үлэ булуулара хайдаҕый? Мен манна иккитинчи сылтан үөрдүм ТВТ уонна ФВТ диэҥҥэ. Уонна это улахан аҥаар оҕолорум ол именно телевидение уонна киинэ өттүгэр бараллар. Бу биһи кафедрабыт колледж иһигэр оҕолор түмүктээн бараннар 100% диэн буолар наар. Тойтор бу блин киинэ хайда турар, чааһынай да тэрилтэлэр балларында үөрэнэ олорол, үрдүк үөрэх бараллар туттарсан. Онно билигин бу быйыл бүтэрбит оҕолорго улахан аҥаара именно туохха ол киинэ өттүгэр үлэлии сылдьаллар. Онна ити араас тэрилтэлэрин филармония Якутии, театр танца, онно барыта билиҥ билиҥ үйэҕэ туох бар тэрилтэ барыта видео медиа отдел инде курдук арыйан иһэллэр, бэйэлэригэр ол архив оҥорго хайырга диэн онно бараллар оҕолор. Уонна ити бу үрдүк үөрэххэ ду Москваҕа, Питергэ бараннар туттарсаллар, үлэлииллэр. Ол иһин бу именно туохха бэйэбит идебитинэн бара тураллар диэн. Онно бу миэхэ бу бэһис набор диэххэ, буолабыттан уонна маннык ылла хача түмүктээн бүтэрэллэригэр бары 100% тутта место буллана буолтарына маннык хас да сыл аттан көрдөххө чэ аҕыонча бырыһыан оҕолор именно биһиги хаалаллар. Ол оннук улахан показатель курдук. Билигин технология уларыйан хайдан киһи эрэ барыта хаарска түһэрэр, киһи эрэ барыта устар. Үөрэнэргэ тухан адыны? Үчүгэй, үчүгэй, мин бу оҕолор кэлэллэр туттарса, бу бастакы курстар эмиэ. Ону билиҥҥи төлөпүөннэр бу смартфоннар аһара өйдөөх буоланнар бэйэлэр хайдах түһэрэр билэллэр. Кэннигэр расфокус син оҥороллор. Барытын оҥороллор, ол красота, ол көрдөххө ким түһэрбитэ диэн толкуйга түһэрилэрген баран туох. Биһиги технически барыта баар ол, ол гынан баран оҕо искусство диэн тугун, ол искусствоны хайдах бу экранный туоҕунан средствами диэн курдук таһаарарга диэн онно үөрэдэҕин. Тойтор бу кнопканы баттыыр киһи диэн биир буолла дии. Онно бу үөрэппэккэ даҕаны ким да баҕар онно кунан сөп. Онтон биһиги тоҕо бу кадр кэнниттэн бу кадр холбонуохтааҕый, тоҕо бу хаартыскаҕа киһини маннык туруоруохтааххыный, тоҕо киинэҕэ бу кэнниттэн бу музыка барда, тоҕо маннык монтажный склейка баарый диэн курдук. Тойтор бу ол монтажтанар мээнэ буолбатах диэн курдук. Бу маннык этээри диэн именно искусство диэн өттүгэр үөрэтэргэ наада диэн мин үөрэхпин. Тойтор бу оҕолор бу кэлэллэр уонна билиҥҥи үйэ оҕолоро биир туох диэн кинилэр оҕо хаастарыттан бу төлөпүөҥҥэ үөскээбит оҕолор барыта интернет, ютуб оннук маннык буоланнар ол кинилэр өйдөбүллэригэр да суох туох диэн искусство живопись диэн кинилэр олдар киинэни да көрбөт буоланнар ол иһин кинилэргэ уже үөскээбит туохтара толкуйдара ханаалар алахатын. Ону биһиги манна киинэ көрдөрөн, ол хартыыналары көрдөрөн, бу маннык ол туох диэн золотое сечение диэн даже ол банально ону үөрэтэҕин, чону маннык гына бу психология восприятие барыта оннук үөрэтэххинэ оҕолор уже түмүктэригэр биһиэхэ дипломный үлэлэригэр барытын бэйэлэрин оҥорон таһаараллар. Онно онно ол метафора тоҕо маннык оҥордум, тоҕо мин маннык уһуллум, тоҕо маннык гынным, тугу этээри гынам, бу маннык гынам диэн ол барыта баар оҕолорго. Ата холобура биһиги телевидение үлэһиттэрэ хартыынаны көтүллэр дьон буоллахпыт дии. Онно этэллэр дии биһиги это үөрэтэллэр холобура биһиги тяга көлөнө коллегаларбыт эн звуга тыаһа ууһа хуох хартыынаны олороҥҥун эн бу туохтан кэсэн өйдүөхтээххин диэн. Оннук бар аха. Киинэҕэ киинэҕэ мен оннук диэн бар. Киинэни вот звугун араарабыстаххына көрөн баран зрителин бартын өйдүөхтээх диэн. Тугу этээри мыккын диэн курдук. Ол иһин ол искусство кино оннун буолла дии. Ол иһин ким биһиэхэ ити ким манна кыллаха Елена Степановна Миронова үөрэппитэ оҕолоро. Иннокентий Иванович Амосов биһи биир бастыҥмыт операторбыт үөрэппитэ. Уонна бу билигин даҕаны баар туохтарбыт Иннокентий ким Эдуард Новиков, Семен Аманатов, Михаил Кардашевский, Эллей Иванов, Блин, Анна Кириллина, бары бары кыттыһан үөрэтэн Алексей Павлов ити пространство эҥин. Бу билигин ити көрсүбүккүт ким Михаил Степанович Харскаҕа үөрэтэр. Оннук биһиги билигин бастыҥнары ыҥыран оҕолору үөрэттэрэн уонна билиҥҥи туох баар проекттарга киинэ да буоллун, туох буоллун барытыгар үлэлэтэн оҕолор барытын билсэн, барытын технически, практически өттүгэр билиэхтээхтэр диэн. Биһиги буоллаҕына салаабыт уратыта диэн 4 сылга биирдэ набор буолар. Ол иһин оҕолор оскуоланы бүтэрэр оҕолор наһаа күүтэллэр. Манна именно киирээри. Холобура 11 кылааһы бүтэрбит табахтарына икки иҥин сыл күүтэн баран кэлэллэр сорох оҕолор. Дии Сергей Арсеньевич. Оннук эмиэ бар. Онтон кыратык кистэлэҥи арыйабыт да. Отун оннук буолара дии. Быйылгы кэлэр үөрэх сылыгар уларыйыы буолуохтаах. Бу биһи бастакы курс ылбыппыт дии, онтон эһиил эмиэ набор ылаары турабыт диэн. Очо хыл айылар болуу. Хо-хо-хо-хо. Биддер аны Хо-хо. Блин, Исключение. Порядка эксперимента диэн курдук боробалаан. Тойтор бу биһиэхэ тохтон хыл айыллаха ханна барыахтарай? Хахайрыгар бар. Бу оле биһиги төрт сылга биирдэ ыламмыт сүүрбэ ону таһаардахпытына ол кэмҥэ как раз наада буолан хаалар. Онтон бу билин боробалаан көрүөхпүт, онно хайдах барар эбитий Оны өссө бу биһиэхэ тохтон бар. Бу ити ол интернет сайдыыта технология сайдыыта буолан баран ону кыйын сиппэккин технически өттүгэр. Биһиэхэ оҕолор ворскыл сиҥэ кытталлар. Ону ворскыл сиҥэ кылаайы барта биллэн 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 иһэр. Оны көйен ол материально технический базаны хиппәккин, тогда кинилер онно ол аймак камераларын 4К болуктаах инжен курдук хеп. Он ол ол хайдах боларын бии көрөммүт ол хатанар ду хатаммат ду оны вот икки курс түмүктемеден эреген алар болуп. Тогда хыл айдаарар бии хубан хагарген ато. Ханнык баҕарар үөрэх кыһатын таһыма кини бу ханнык эрэ фестивалларга, ханнык эрэ конкурстарга ситиһиитинэн буолбакка, кини выпускниктарын үлэтинэн хамнаһынан көстөр дии саныыбын. Онон биһиги выпускниктарбыт күн бүгүн бэйэлэрэ миэстэлэригэр духовнай лидердар, бэйэлэрэ миэстэлэригэр дьону-сэргэни түмэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ бу бэйэлэрин сатабылларынан, талааннарынан, кыахтарынан дьону иһитиннэрэр, иитэр-үөрэтэр уонна дьоҥҥо сырдыгы-кэрэни саҕар дьоннор. Онон мин биһиги үөрэхпит кыһата бу именно биһигини бүтэрбит дьоннор үлэлэрин түмүгүнэн, кинилэр айымньылаах, сыралаах үлэлэринэн үлэлэрин таһымнарынан көрдөхпүнэ, биһиги билигин ылбыт таһыммыт олох сүрдээх улахан таһымҥа турабыт диэммин бэйэм астынабын уонна ол таһымы хайдах эрэ түһэрбэккэ, сүтэрбэккэ, өссө үрдээн, өссө хайдан үлэлээбит киһи диэн баҕа санаалаахпын. Биһиги тыаһы-ууһу оҥорор салаа буолабыт. Бу билиҥҥи үйэҕэ цифровой технология сайдыбытынан сибээстээн сүрдээх наадалаах хайысха буолар. Кырдьык уруккун аныыр буоллаххына звугу запистыыр, уларытар диэн урут хайдара фантастика курдук дьоннор аныыллар этэ сөп. Онтон аналоговай үлэ үйэ саҕаламмыта. Онтон билиҥҥи үйэҕэ цифровой бириэмэҕэ эбэһээт специалистар, үөрэммит специалистар баар буолуохтаахтар диэн тоҕойдоххуна билиҥҥи бу компьютерга оҥоһуллар музыка барыта компьютер туох нөҥүө буолар. Онуттан бу улахан мероприятиялары тохтурга, тыатарга эмэ саҥа оборудование, цифровой пульттар нөҥүөлэлиилэр ол иһин тыа ууһу природаны барытын ис өттүттэн билэр дьон үлэлиэхтээхтэр. Ол иһин бу биһиги хайысха, бу биһиги салаа оннук дьоннору бэлэмнээн үөрэтэн таарабыт. Ууһу таҥыыга биһи именно ол тыаһы барытын дорҕоону аттарыыга барытын үөрэтэбит. Ол курдук мин эбии доп инструмент диэн биэрэбин. Бүтүннээх музыканы эйгэтигэр бу сыстыбытын аппараатта, ол быһыытынан онно эбии предметтаахпын. Инньэ гынан бу дьоннору республика үксүн былдьаһыгынан ылаллар. Бу эһи билэргэ курдук Саха көрдөрөр иһиннэр компаниятын эмиэ хас да студия үлэлиир. Саха фильмҥа бааллар, ону таһынан бу араас өссө тас дойдуларга кэлин таххааран бу ыҥырыылары ылаллар студеннарбыт. Уонна туохтан эттэххэ бу бары өттүнэн хайдыылаах буолаллар. Холобур, маны таһынан биһиэхэ фортепианоны эмиэ үөрэтэллэр. Ирина Валентиновна олус үчүгэйдик бэлэмнээн, бары өттүнэн аранжировщик да буолаллар үгүстэрэ. Онно бу тыаһы уурбатын таҥалаҕа таһаараллар. Инники күөҥҥэ сылдьаллар. Захар Николаевич махтанабын. Үлэҕэ тиэрстиһилэр. Оны мин түгэнинэн туһанан, бүгүҥҥү күнүнэн туһанаммын бэйэбит үөрэхпит кыһатыгар араас сылларга үлэлээбит биһиги аҕам хаастаах дьоннорбутугар, ветераннарбытыгар биһиги үөрэхпит кыһатын бу төрөөбүт күнүнэн 85 сылынан ис сүрэхпиттэн итиитик исиник долгуйан тураммын эҕэрдэлиэхпин уонна бу күөх экран нөҥүө эһиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Эһиги кырдьык ханнык даҕаны кэм охсуутугар коммунистическай партия да кэмигэр, 90 сыл дьылхааннаах да кэмнэригэр биһиги норуоппут культуратын, биһиги норуоппут тылын-өһүн, ырыатын, тойугун, битиитин, хас биирдии дорхоонун, хас биирдии тэтимин тутан хаалларан биһиэхэ тириэрдибиккитигэр улахан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Онтон биһиги ытык иэспит ону үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдиэ. Онон өссө төгүл үөрэхпит кыһатын төрөөбүт күнүнэн, үбүлүөйүнэн ис сүрэхпиттэн бука бары биһиги үөрэхпитигэр үөрэммит, бука бары үлэлээбит дьону-сэргэни эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ барыгытыгар айымньылаах олоххутугар айымньылаах үлэни, чэгиэн доруобуйаны туругу баҕарабын. Уонна бу үбүлүөйүнэн ситимнээн биһиги үгүс элбэх тэрээһиннэри оҥоруохпут, онно көрсүһүөхпүт, алтыһыахпыт, санаабытын атастаһыахпыт диэн улахан бигэ эрэллээхпин.